Kalias Bapak Setia Tuang bertemu Raja Berdiri Budaya Mardus Niroha Mahita Goparan Nidaupung Simangusong Marpau Napitupulu Perwakilan Mahita Madongani Anggi Partubuta Raja Pardede Bonanyonan di nama buat Tuan Yulau Oras maho masuk maho tu keluarga ni Pardede gabi parumain siti ruam maho di tonga-tonga keluarga ni Pardede tu julonari dainangda sonima jadi matutu hamang do di amu inang parumain di hari sadarion tumat sailas rohata imanong majalo pasu-pasu pardonga saripeo kamuna siap bagat joron itu hatta marhidena boson sialani amang doh di parmaiku di son asa songon ni dok ina dua madohonokku asa birma pokki bahul-bahul patsalo birma todimuna luju-luju mah nang yak kapanabodan butima horas mewakili mak bapak tuana manang na bapak udana sada mana sida mamerek kita di partikian hidup di naung majalo berkata munakin na set mono bagas joron itu hatai mau dia matong di Tuhan anggia ma dua katikin nang ro gabe rumah tangga berbahagia mahamu situ bu anak situ bu boru ada mabuan gabe silas roh hadi kita ngatongan di keluar data dua katikin nang ro jadi horas mahamula menjalani rumah tangga nabaruhon dia tasi rohani Tuhan didongani hamu di bagasan las roha lau ngadugahon aka perngudua muna jadi tarsongoni pasti dohonokku ba firma boki bahun mata kalongan firma tau dunia kapahukukon luju matong rohon kapatamotan matutu